bengabe ungafuni uku-exercise i-law of balance kuwena by choice, i-universe iyayi-exercise kuwena by force, bese impilo yakho ibhalansa la ongathandi wena khona, la ungafuni khona wena, ngoba wena uhlulekile ukuzenzela yakhe i-law of balance. Welike yabona, uma ngabe nothando lwenu seluyisidadada nje, uthola ukuthi lo wakwakho mhlawumbe ade khala uthi wena umnika imali, uyithola imali umnike in-numbers manje imali. Yabona-ke for anything eyenzekalile kumele ube khona opposite, so kuzomela ukuthi kube khona okunye akhala ngakho-ke manje counter act, kuzomela ube khona okunye akhala ngakho kungaseyona imali. Ukwenze lokho khona okunye futhi omele ukuthi akhale ngakho, ngoba ayikwazi into ukuhamba one way, yabo, kumele kube khona okunye okuzo counter act, ngoba ngaso sonke isikhathi into ihlezi striker for i-balance, chaos to order, chaos to order, izinto zisebenza kanjalo. Nawe nje impilo yakho ayikazi ibe nje ushuni nje omnandi nje kuthiwe nje kuba khona la khona uku-counter acteka khona. Ade lishisa kakhulu, at some point izulu kumele libuye lipholise, lilethe opposite yaleyo weather leyo, lipholise, yabo. Kade ugijima umile manje kumele ubuye uphuza amanzi, counter act ukuze ubuyele kwini homeostasis. Kade ujabule kumele ubuyele esimeni futhi neutrality, yabo. That's how things work. Khona okunye ngifuna ukuqaphelisa kona ngalesi sikhathi, ubingelelo changes akasha uthi ngizela noma yini noma inini noma kanjani kunombani, ngoba impilo isiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho sisuka khona futhi kukude lapho siya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyababona. Uyababona. Nansi into engifuna ukukhuluma ngayo la. Ukuze mabe abantu uthothi bayihlalele nje bayiphuzela lapho utshwala, bambona nangumuntu eyesontweni abamjwayele, bethi hey usayophungula izono, yabo. Angithi yabo bayazi ukuthi kufuneka ibalance, so nezona eziningi hamba osonto khona izokwehla. Ngabe kuyenzeka lokho. Omunye uyaye athi uyanikela enze kahle naye ethi uzama ukuyiklinela uku-counter act, abantu bahlezi be-counter act, yabo. Omunye usethele kakhulu into ukuthi useya counter actor ngento yokuthi vele kuhlezi kufuneka i-opposite uku-counter actor lokho okwenzekalayo, yabo. Ibalance leyo. Nansi into engifuna ukuthi ngithi kuyiphawula kancane la. Angithi uyazi ukuthi nakho kunye lezi zinto ezenzekalayo la emhlabeni siyasisho ukuthi counter act, umqondo wakho angithi yabo ukuthi le chaos eyenzekalayo counter actor nge-meditation, counter actor ngama-positive thoughts, ngoba there's too negativity in this world. Counter actor lokho ngama-positive thoughts, counter actor nge-meditation, counter actor nge-mindfulness, awukwazi ukuhlezi uthini wena uhlezi nje u-flooded by this negativity, angithi uya counter actor, ngoba other than that worse can happen when alright. Nakho ke okunye ngifuna ukukubalula, lokho nje sikudlayo vele uyazi ukuthi kuvele kuyayibhedela vele ngoba kuyasigulisa, yabo. Siyakudla nje kuyasigulisa kodwa oshukela, amafutha, ukudla okuprocessiwe, siyakudla nje siyagqisha bafethu, yabo. Umbuzo ke uthi ke siku counter actor ngani lokho, counter actor ngani? Ngoba uma ngabe ukuthi ayikho indlela oku-counter actor ngayo, uyakudla nje bese uyayiphilela as normal. Too much of that kuzokwenzakalani kuwena? Too much of sugar, too much of lokhungana, what is this, fat, ne? Too much of processed food, uyakubona. What is going to happen? Kuzokwenzakalani? Counter actor ngani? Ngiyazi ukuthi omunye uzothi mina ngisebenzisa ama what, ama supplements nawo awekho natural, yabo. Ngiyazi mabekudayisela bazokutshela organic, bakutshele yonke into le.
uyayazi ukuthi into natural yabona into ephilayo natural ayithengwe imahhala i-free le natural ephilisayo yabona into ephilisayo imahhala into ephilisayo into enempilo imahhala yonke yakutshela ke mina ngeke lokho ngoba nakho vele kune side lakho vele nakho kuwena nje elikuthi yini kuthiwa yini amabani ama side effects counteract ngani lokudla lokho counteract ngani ngoba ekugcineni siyagula siguliswa ukudla awuzibuza ukuthi uku counteract ngani lokho ngiyazi ukuthi sesiphatha lezi igubhe ezinkulu esiyayisibone sesiphumelele empilweni masiyiphethe lezi zamanzi naso lesa sigubhu ngathi ungabe usiyongena emotweni yakho uma susiphethe yabo indlela esiyiyona nje nabantu abasiphathayo indlela abayiphatha ngayo ukuquka amanzi nje kuphela angeke lokho kukwenza ukuthi ucounteract lento le yokuthi sigcinga lokudla ubona umuntu egcinga igwinya nama fried nami ngeke ngigcinga kodwa igilts esuke ngishaya lapho inkunzi malanga egilts ukuthi yeyeni webantu ngoba phela nalezi zinto lezi zi-addictive kabi lento ezibhedayo zi-addictive kabi kodwa manje uzi-counteract ngani hayi ngeke it cannot be a business as usual ukuthi uhlezi day in day out udli izinto ezi-unhealthy kodwa ingabi bikho into eyenzeka la kulomzimba counteract lokho hayi mhlawumbe abantu abaziyo ukuthi umzimba usebenza kanjani sebengasichazela ukuthi umzimba usebenza kanjani umzimba nje wona uyakwazi ukuyilwela nalezi zinto awugule at some point uguliswa lezi zinto hayi bafethu mina nginewari yazi ngcono kuba umuntu vela ayifele nje mangabe edle lokudla vele nje ayifele nje angaguli ngoba manje into eyinkinga la ukugula yabona ukugule uzuthi ngcono kube kuthiwa ngiyafa ke manje yazi indlela ekubhlungu ngayo ukugula kubhlungu phela ukugula uyacabanga sekuthiwa une cancer yokuthi unoshukela awusaboni abantu kade ubaza awusakwazi ukubabona ujeke la awusavuki usulala ungenzela ngofokhona yonke kudezi ku-terrible ukugula yazi ufisa ukungcono bengiyafa manje awuveli ufe kanjalo futhi ngeke uzibulale wena ibhlungu leyanto kodwa idalwa yikona futhi lokudla umuntu uvuna ngasekugcineni kulento ngicabanga ukuthi mina ngokwami mhlambe uma uqala early yabo uma uqala early u-early as possible yabo u-early as early as uqala ukudla lokhu ukubhedayo uqale futhi nakhona wenza into yoku-counteract ngicabanga ukuthi uku-exercise okokuqala engakubala okufree okugenuine futhi uku-exercise mhlawumbe uqala kuhambe concurrently ke usidla lokudla siya-counteract ngala siya-exercise ngala yabo hamba concurrently ke ngoba phela vele obviously akuyacaca ukuthi lapho sungasa exercisele ukuthi wena ubuke ku-healthy noma ubukeka ushayiphekile noma kunjani usuthi ukuze mhlambe ngelinye ilanga ngikwazi ukuthi ngingayitholi ngigula ngoba phela awukwazi ukuthi mawufuna ukuthi une goal yokubukeka kahle ube njani igoal yakho kodwa futhi uyajima ngala ubifelana i-diet yakho uyibhekile shuthi wena uya-counteract ne like counteracting ngoba phela mawukuthi wena ngala udla ukudla unhealthy ngala uyajima shuthi uya-counteract ufuna ukuthi ume nje ndawonye mhlambe depending ne-intensity ke yokujima kwakho ukuthi ujima kangakanani yabo kodwa mawukuthi usumdala vele shuthi seyumninganyana umsebenzi emele ukuthi uwenze sekumele ukhuthale wena yabo lento ifana nokuthatha ukuthatha i-investment late noma ukuthatha i-retirement uyithatha late i-contribution yakho kumele ukuthi ithi xaxa akufani nami ngisuke ngisemncane yabo wena yakho ngoba vele usiyafika entanjeni wena usiyafika ku-55 noma ku-60 wena yakho kumele ithi xaxa ngampela ngoba uthenga isikhathi lesiya esihambile yabo shuthi i-awareness yala ile ethi akungabe business as usual mawukuthi i-diet yakho awuyibhekile ucounteracta ngani angakhulumi ngokwe-energy ngikhuluma ngo-physical body ucounteracta ngani kulokhu kudla okudlayo